angusarissaarnissamut periarfissaqarsimagaluartut taamatut pisoqarnissaa pinaveersimatinniarlugu double elimination unammeriaaseq suliarineqarnikuuvoq. Suu, tassa oqarnit Aqqalu ilimanaateqarluartunut ilaavi inuusuttuni nukappissani taava Maika aamma Kvist taanna imaat ajugaasarpoq NU-mi nunatsinni unammersuarnermi Pakassummimmi aamma peqaamini. Taakkua naggueqatigut naapinnikuunngilai kisianni nukittuffigereermagu pissanganaq qanoq inississanersoq. Teknikkitaata sungiusimanera aamma ilaa una apeqqutaagami aamma takuarput ippassaq qiterlerminnermi tali qipiartorneqaraangat nusuleraluaraa ajorsartussanngortinneqarsinnaasarput malittarisassat malillugit. Suu. Aamma Pakassumminnermi malittarisassat aalajangersimaqqissaartarput. Siullermik Pakassumminnermi qanoq tigusarnersut inissittarnerallu pillugit takusassiaraannguamik siullermik takusaqaqqaalaarallarta. Uani takutsiarparput uani qanoq unammeriartoqartarneranik takussutissiinermi Ulunnguaq Rosbach Nuummi peqatigiiffik sinnerlugu unammisartuusoq maannakkut Avannaata Arctic Gamesimi peqataanngikkaluartoq, kisianni takuarput tassa nallariartuinnavippoq, timaa sangujartunngilaq. Timi sangujartulerpat taava taanna timimik sangutitsiartortoq ajorsartinneqartussaavoq. Aallartilerunik tallip illuanik singernermikkut immikkut tigummissapput, taavalu tallit portoqatigiillutik portoqatigiissumik inissinniarneqartussaammata, taamaattumik dommerit ilaatigut inissilluanngikkaangata Pakassumminneq iperarteqqaalaariarlugu Pakassummittussanngorlugit tali inissitseqqissinnaasarpaat. Tassa taanna tali aamma uninngaqqissaaginnarniartussaavoq. Taavalu una nusukkiartornera timi nallakariartortillugu tunummut inissikkiartornermi tassa timi siumut sammivia taanna allanngorani taamaaginnaavittussaavoq. Taamaattumik malittarisassat aalajangersimaqqissaartut arlaqarput. Maaka Kvistikkut taakkua unammilerput. Niviarsiaqqat unammineranni. Aajukua Maaka Kvist aappalungusersumik kiateqarpoq. Unammilerpaa Ivalu Brocklebank Nunavumminngaanneersoq. Aajukua taava singernermikkut tigusinnarlutik tallitik inissilluartussaavaat, kisianni aamma Ivalu Brocklebank nukittorpasippoq, takussavarput qanoq ingerlajumaarnersut. Maika ajugaavoq. Tassa pikkoriffigereeramiuk. Suu, pingaaruteqartorujuuvoq tigunera qanoq tigunersoq. Aamma unammisartut nalunngilaat pisariaqartoq tigunerluppat iparariarlugu iluamik tigoqqinnissaa. Amutippoq. Taava tassa makitsisinnarlutik pingajussaa unammisussanngussapput. Pingaaruteqarpoq massakkut ajorsajaannginnissaq. Suu. Una inissinniunnerat qaffasinnerusumik aqqutaa ajornannginnerussammat. Taava Ivalu Brocklebank makitsinermi ajugaasuutinneqarami taamaattumik. Saamik ajorsarfigivaat taannguaq saamik saamimmooqqilerput kisianni aallartinneq apeqqutaagami allanngoriaannaavoq. Unammineq massakkut. Aana inissilluarpoq. Inissilluartorujuuvoq Maika massakkut. Aamma Kia paffikkut tigumminera ipeqarneraa. Maluginiaqqissaarneqartussaavoq. Maika Kvist ajugaavoq. Maika Kvist, ja. Naligeeqaalli aajuna arriillisinnerani takulaassavarput. Nallareernerani imminnut tigummigamik taava nunagummiuk. Suu. Ipeqarpaa, nukappiaqqat unamminerat aamma aallartereerpoq, aajukua arnat inuusuttuaqqat unammineranni. Unammisut Charlotte Salaman nunakkut aammalu Ami May Nunavik. Ami May una tuanneruvoq. Aamma sukkanaangajappaluunniit. Suu. Kisianni tassa nusutsipiloqqusaanngillat taanna, dommerip maluginiarsinnaavaa aamma sissuertussaavaat. Kisianni aamma piarinani immaqa qinaarlugu assooriarnermini nusoriartorpaa asuki. Suu. Nukappiaqqat unamminerat aamma ingerlalereerpoq, Aqqalu Lukassen siullermeerluni unammiuku niviarsiaqqat unamminerisa nalaanni aamma siullermeernini Aqqalu Lukassenip aatsaarluinnaq naammassilluareerpaa. Taava tallip aappaanuulernerat maannakkut angumerisinnaannguatsiarparput, nukappiaqqat Aqqalu Lukassenip unamminera siulleq aajuna. Soorlu ilungersunngitsoq. Suu. Ilungersorunanngilaq. Aamma uuma teknikkitaa nukappiaqqani pingaartorujuuvoq assoruuleriartornermi timi sangujartulaarsinnaagami. Aap, siullermeertunut aatsaannguaq takusimagigut, taava tallip aappaaniilerput. Tamatumuuna saamimmik. Tigunialuivikkaangata dommerip tigutittarpaat. Taavalu tuiisigut inissitsillugit timi siumooqqissaartussanngorlugu sanneriartortussaajunnaarlugu. Aqqalu Lukassen ajugaavoq. Aqqalu nalunngilluaramiuk iluamik tiguaa una aappaa aamma ersarittumik nakuinnerpasikkami. Aap. Niviarsiaqqat unammineranni Maika Kvistikkut taaka aamma unammipput. Maika siullermik unamminermini ajugaareernikuulluni maannakkut unammivaa Ambiel Robert Nunavimmiu. Ambiel tassa qiterlerminnermi ingerlalluarnikuuvoq. Suu. Nukittulluni. Pissartanngortoq ajugaasoq. Aap. Ambiel nukittorpasippoq assut. Suu. Maika qungujuinnarpoq uani nusoriarnerani iluatsinnginnamiuk. Nukappiaqqat unamminerat ingerlavoq. Lars Momo Jeremiassen tallimik talerpimmik amoreerlugu maannakkut unammivaa Christopher May Nunavik. Momo aamma una pikkoriffigisarpaa. Arctic Winter Gamesimi 24-mi bronzennappoq. Kalaallit inissiffiit qulliit pingasut pissarsiaralugit taamanikkut. Momo. Aap. Ajugaavoq. Aallartilluarput nukappiaqqat. Suu, assoruutaatilermana asiam aana pissanganarsivoq isiginnaartuulluni. Aajuna takuarput. Nunavimmiup tigumminera taliatigut katakkiartoraa. Taava Aqqalu Lukassenip unammilerpaa Leif Richards Nunakkut. Kisianni aamma soorlu una sapernavianngikkaa. Qanoq tigunera peqqutaasarami. Pikkorinneq malunnartarpoq qanoq tiguneqaraangat periarfissaqanngilarluunniit. Niveriartulaaramiliuna. Suu. Eqqumiiginnarpoq. Suu. Leif Richards NAP-kuminngaanneersoq. Ajorsarnikkut aqqutaatigut unammereerpata Aqqalukkut Laarsilu naapittussanngorput semifinaliusumi. Aap. Tassunga angutereerput. Aamma nukappiaqqat amerlannginnamik. Suu. Ukunani assoruuttarissani unammeqataasut kisianni ujaminnannissaminnut periarfissaqarluarput Aqqalu Lukassen aamma Lars Momo Jeremiassen. Aajuku unammilersut nukappiaqqat unammineranni. Tassa Christopher May Nunavik aamma Austin Qataguaq. Christopher May una ilingasoq Lars Momo Jeremiassenimut ajorsaqqammivoq. Tamatumuuna uani Ajugaavoq. Tigumminerani kukkusoqarpoq. Qinngarnaq. Takkorluisoortarami soorunalimi aamma dommerit ilaatigut kukkusarami. Tali attuunnera nalileruminaatsittaramikku ilaanni kiggippat tassa inerteqqutaagami kiggigukkuniuk imatut. Kisianni attuutiallanneq inerteqqutaanngilaq. Pingajussaanniissapput. Kalaallit oqaluttuatoqaatitsinni Aqissiarsuakkut. Suu. Pakassummissimaneqartarpaat tallitia meertiterlugit naligiillutilli. Suu. Pissanganaq ullumi taamaattumik takussanerluasuk. Christopher May, ajugaavoq. Niviarsiaqqani aamma pissanganartuuvoq ornippaat. Amy May, aatsaarluinnaq Michael Qvistimut ajugaaqqammivoq. Taava tassa inissinniunnerit qaffasinnerusut nunatta avataaneersut taakkua akornanni niviarsiaqqani pisussanngorput. Nukappiarartaasulli nunatsinneersut maannamut ingerlalluarput, uku ajorsaqqaarnikuusut maannakkut ingerlaqqinniullutik pigallarput. Aqqalu Lukassenikkut Lars Momo Jeremiassenilu unammisussaapput. Tassa akimmiffiusinnaasumik atuaqartussaannginnamik. Jolie Saduksi. Nunarummeersoq uani ajugaavoq aatsaannaq talerpimmiornerminni. Taava maannakkut Leif Richards unammillugu aamma talerpimmik ajugaalluni. Leif Richards nunakkuminngaanneersuuvoq. Joey Saduksi Nunavut ajugaalluni. Unammeqqammermat pausertiallariarlugu. Aap. Tassa ukua ajorsaqqaarnikut aqqutaat Joey Saduksip aqqutigisussaagamiuk. Suu. Ilaatigut minutsit qulit angullugit tallimat qasuersaartilaarnissaannut periarfissaqartinneqartarput. Kisianni aamma inersimasut piareersarpaseqaat una unammisaqattaarnerup pakassumminnermi aallartinnissaa sioqqulluarlugulu ilai arparuusaarlutik timimikkut kissasseruusaarnikuupput. Suu, ikani unammisartut oqaluutilaarakkit assut pissangagineqarpoq kalaallit aamma nukittoortaqarnissaat. Amerlanerit imminnut naapinnikuunngillat kisianni imminnut immaqa misissukannerlutik pissangasinnaasatik ilimagivaat, kalaallit ilimagineqarput nukittussasut tamani angutinilu. Aap. Arnanilu inersimasuni. Suu, tassa ilaa ukua angutit assoruuttarissanik unammisartut Arctic Winter Gamesertoqarnerani Deni Gamesimi unammeqataakkajunnerugamik uku assoruuttartut Minik Møller Platou-kkut, Edvard Kruse-kkut, taakkua aammalu Peter Qujaukitsoq. Tassami taanna siornatigut Arctic Winter Gamesimi peqataanikuunngikkaluartoq kisianni Deni Games taakku unammissutigalugu angusarissaartarfigigamikku Deni Gamesimilu pakassummittoqarneq ajorluni. Taamaattumik taanna pissanganalaarpoq kisianni nunatsinni pissartanngorniunnermi NU-mi nunatsinni unammersuarnermi taanna misilittagaqarnikuugaat nunatsinneersut uku angutit nukittoortaasut. Suu, ilisimalluarpaat pakassummi. Joey Saduksi aamma Christopher May, Nunavummiu Saduksi, kiisalu Nunavimmiu Christopher May, Nunavimmiu ilingasuulluni. Uani. Ajugaavoq taakku piareerpata soorlu tullinnguutilerunnarsisut Lars Momo Jeremiassen kiisalu Aqqalu Lukassen. Assoroorteqqaarpaa. Suu. Niviarsiaqqani Michael Kvistikkut soorluuna inissinniunneq aamma maannakkut aqqusaartussanngoraat kisianni ukua uiminanniunnerit angunngilaarunarpai. Artorunanngivippaa. Suu. Aamma malunnarluarpoq. Lars Momo Jeremiassen aamma Aqqalu Lukassen. Maannakkut nukappiaqqani unammisussanngorput. Piukkoornermut piareeriartupallakkaluaramik kisianni dommerit qanoq ilisimatitsisimanermata uatsiulaarniarpasikkaluarpoq. Christopher May aamma Lars Momo Jeremiassen maannakkut unammisussanngorput. Immaqa Lars Momo ajorsartutut inissitsiinnarsimavoq. Immaqa eqqarsaatigalugu Christopher Maymut nukini sipaarusullugit Aqqalumut unamminani ajorsartutut inissiinnarsimavoq finaali angorusullugu. Aap, taamaasilluni uku unammillersinnaasaminut. Aap. Nukini tamakkersuutigisinnaanerani. Suu. Taanna atorluarlugu. Aamma sila tusaarneruvoq taanna. Arit. Lars Momo Jeremiassen. Talerpimmik ajugaavoq. Aamma atilluarpaat tallimigit. Aamma Lars Momo. Uani ajugaavoq, kisianni naligiiffioqaaq saamimmeernerat. Suu. Dommerit nakkutiiniaqqissaartariaqarlugu uani saamimmi. Ilaatigut perfekt tikikkaangamikku uninngalaarsinnaasarput. Takujuminaangajassinnaallugu kiap paffimmiut sapanginneraa, sapangissisoq ajorsartuusussaagami. Suu. Taanna Nerpaffiit peqingalaalaarnissaat tassani pingaaruteqartarami tassani tigummiinnarallalaarsinnaallugu naligiittorujuulluni tallimakkut pakassummissimanerat siaariartulaarsimassappat. Imaluunniit sisooriartulaarsimassappat. Larsi pausiallariarluni taava Aqqalulu finalissapput. Tassa qujammit qulakkeereerpaat. Suu. Aamma qujanartumik Lars Moumup taanna aqqut toqqaramiuk. Suu. Taamaasilluni immaqa Aqqalumut una takuarput saamimmeeramik qanoq naligiitsigisoq. Suu. Michael Kvist. Tailamandimut nunakkuminngaanneersumut uani siullermeernermi ajugaavoq. Massakkut finale ingerlanneqalerpoq. Aqqalu Lukassen taavalu Lars Moumu. Michaelikkut takoreerutsigit. Uani illuanik Michael Kvist amuneqarami taava pingajussaanneertariaqassapput. Erniinnannguaq anersaartortoqalaareerpat nukappiaqqat finalernerat pissaaq. Aqqalu Lukassen Ilulissaneersoq kiisalu Lars Moumu Jeremiassen Nuumminngaanneersoq. Saamimminik amunikuuaa Tailamandip. Talerpiaa Michaelip nukittunerorpasikkami. Suu. Massakkut Aqqalukkut taakku piareersigikkiartorput finalilerlutik Lars Moumulu. Aajuku piareerluinnalerput, Lars Moumu appalunngusersumik qalipaatilimmik kiateqarpoq. Qungujulaaginnarput aamma. Suu. Uku unammisut nalunngitsorujussuugaat kina nukittunerunersoq. Suu. Pakassummittarnermilu aamma kina angusarissaartartuunersoq. Ileqimisaartuinnarpoq Aqqalu Lukassen. Suu. Pakassumminnermi angutini inuusuttuaqqani pissartanngorpoq. Sølvinnalluni Lars Moumu Jeremiassen. Lars Moumu tassa ullormut aappassaa ujaminnappoq. Ujamik siulleq guldiuvoq. Alaskan high kickimi. Taava massakkut pakassumminnermi armpullimi sølvinnalluni Aqqalu Lukassen ajugaasuusoq. Niviarsiaqqat inissinniunnerit kingulliit aamma soorlu tikissimassagaat, kisianni aamma unamminerit unammisuusunut akulikippallaannginniassammata inissinniunnermi unammisuusussat qasuersaalaarnissamut, anersaartulaarnissamut periarfissaqartinneqartarput. Massakkut femminngorniutilerput. Austin and Leif. Now, fifth place. Nukappiaqqat tassami ukua. Austin and Leif. Inissinnerit tallimaat tikillugu pointiinnassutaasarmata, taamaattumik sisamaattut tallimaattullu kina inissikkumaarnersoq inuttassarsiниarlugu maannakkut Leif Richards unammissalluni aana piareerpoq. Taavalu unammilerlugu Nuumminngaanneersoq Austin. Austin Kataluaq, Nunavumminngaanneersoq. Austin uani ajugaasuuvoq. Taamaasilluni tassa nukappiaqqat tulleriinnerat inissereerpoq. Taava niviarsiaqqani inissinniunnerit qaffasinnerusut maannakkut tikinneqarmata taakku tullinnguutilerput. Nunavimmiu. Amy. Amy May. Taava unammissuaa. Teidemann. Nunakkuminngaanneersoq. Assut nukittuuvoq. Suu. Amy May Nunavimmiu. Tallini taamatut inissilluaraangamiuk tassa tunummut niveriartulaaginnartarpoq. Nalingeeqqaat taamaattumik pingajussaanneertariaqarput. Aajuna Bolette Stensgaardip MUK-up nassuiaateqqissaarpai tallit. Inuusuttut angutip akassunninnermi nikisinnaveersaagassaangamik. Competitions in junior male. Number 5 is Austin Qatanguaq Angu Mullins, Nunavut. Amy May. Ajugaavoq. Nummer 4, number 4 is Julie Sadoksi, Nunavut. Number 3, Trinngortoq, Christopher May, Nunavik. Nukappiaqqat inissittut maannakkut taagorneqarput. Lars Momo Jeremiassen. Bronzennappoq Christopher May, Nunavik, sølvinnalluni Lars Momo Jeremiassen, Kalaallit Nunaat. Aqqalu Lukassen, Kalaallit Nunaat. Aqqalu Lukassen, ajugaasuulluni. Tassa imatut tulleriinneqarput Austin Qataguak Nunavumminngaanneersoq nummer 5-inngorpoq, nummer 4-nngorluni Julie Sadoksi, Nunavut, Christopher May, Nunavik, bronzennalluni Lars Momo Jeremiassen sølvinnattoq, Aqqalu Lukassen ajorsartinneqanngivilluni pissartanngortoq, tassa nummer 5 tikillugu pointinik katersinermi unammisaqattaarnermi angusat katinneranni qanoq inissittoqarumaarneranni taakkua nummer 5 tikillugu inuttaqartussaagami pinngitsooratik. Aqqalu noqqorunnerni ilitinngullattaavoq maannakkumut. Suli unammillerneqavinngilaq. Suu. Tamani. Taava stick pull aamma pikkoriffigivaa. Suu. Unnugu kingusinnerusukkut unammissutigineqartussaq. In junior females, it's final Taylor Tiedemann, Nunarput, and Ambriel Robert, Nunavik. Taylor Tiedemann, Nunarpukkuminngaanneersoq, finalemi unammissalluni maannakkut arnat inuusuttuaqqani ingippoq. Aatsaaginnaq unammisani Ambriel May Nunavimmiu unammisussanngorpaa. Sinernermikkut tigusinnarlutik tallitik inisseqqissaartussaavaat. Soorlu Tiedemann imaani tigummilluarnerugaa. Suu. Aamma taanna iluaqutigivaa. Tallimat imminnut tangiunneranni allaat ilaatigut uisoqarsinnaasarpoq. Suu. Aali aamma malunnarpoq massakkut soraarfinngoqqannilereermat amerlasuunik inoqarnerussuanngoreerpoq. Suu. Aamma uani Taalimannip Suu. pakassummilernerminni tallini inissilluarnerorpasikkamiuk taanna. Suu. Ajugaassutaanut ilaannguatsiarpoq, kisianni aamma nukittuvoq. Tassa. Angutit inuusuttuaqqat niviarsiaqqallu unamminerit naammassipput. Erniinnannguaq takutilliisuusut allattungaat piareeriarpata tallimaat tikillugu inissittut. Ja. Taagooqarsinnaalerumaarput. Angutit inersimasut. Peter Kinnock, Julius Pakassummittussat. Thomas, Colin Maanna piareeraluttualerput. Inuuteq Josefsen, Ajuha Sjøgaard, Torsten Qajar, Lloyd Willie, Kelly Diamond, Anguterpaaluussapput. Suu. Unammisut. Taamaattumik unammisut taama amerlatigitillugit pingaaruteqartorujuuvoq ajorsajaannginnissaq. Suu. Unammisut taama amerlatigitillugit ajorsaqqaartut aqqutaat aqqutigalugu unamminerit amerlanerusut aqqusaarsinnarlugit inissinniunnermik ingerlaartunut artornarnerusussaavoq, nukittorrapput aamma. Suu. Arlallit uku imaat pakassut nalunngilaat. Arctic Sportertartut amerlagamik aamma taakku pakassummi aqqusaarluarnikuuaat. Kalaallit Tiniimi amerlagaluartut aamma innuumi ingerlattagaagami sungiusarnermilu aamma ilisimalluarpaat. Alaskami aamma allatulaaq pakassummittaraluartut, teknikki allaaneq alukkut paaralutik kisianni assorunneq aamma assigusuugami ilisimavaat una qanoq atortaraat, kisianni Alaskamiut aavigeeraangamik uagut malittakkagut assigalugit pakassummittarput aamma. Arnat inersimasut aamma unammisinneqarnissaminnut piareeriartuaarput. Erniinnannguaq nakkutilliisuusunit nassuiaaneqassannguatsiarput. Kisianni arnat inuusuttuaqqat inissinniuteqqaassagamik aajuna Ivalu Brocklebank kiisalu Kaila Tikivik. Ami May nunammiu. Junior females is now playing for the fifth place. Nummer femminngorniupput uku. Amy May Nunavik and Ivalu Brocklebank Nunavut. Uani malunnartumik Ivalu Brocklebank wins the fifth place. Ajugaavoq. Kisianni ukua inissittut nummer femmiminngaanniit finalertuusunut nukittussutsimikkut niviarsiaqqani nikingassutaat malunnarpoq ukua finalimut annguttuusut ukununnga fire femmimut inissittuusunut unammigaagamik ajugaanerat ersarittarpoq. Suu. Tassa angutit inersimasut pakassumminnermi unammisinneqarnissaminnut maannakkut piareerluinnalerput, aamma arnat inersimasut aakakkua piareersarput. Nunatsinniit unammisuusut uku arnat nukittupput. Aamma una pakassumminnermi teknikkitaa misilittagaqarfigivaat. Taamaattumik pissanganarpoq ukununnga naggueqatitta najugaaneersunut qanoq unammillersinnaatigiumaarnersut. Suu, Ulluni siuliini assoruuttarissani aamma tupaallaataasutut oqaatigineqarsinnaagami Junior females. Nunap kuminngaanneersut Lydia Alberts. Aap, suu. Inuusuttuaqqaniit inersimasunut unammisaleqqammisoq. Taanna qiterluni toojugami aamma. Suu. From Kalaallit Nunaat. Third place, Willow Tiedemann, nunarput. Maika Kvist nummer 4-nngorpoq niviarsiaqqat unammineranni. Ujamik angunngilaaginnarpaa Maika Kvistip. First place goes to Taylor Tiedemann, nunarput. Angutit piariingajalerput. Nikassi aamma nalunngitsorujuugamiuk, imaassinnaavoq ingerlalluartoq pissanganarpoq. Qanoq ingerlassanersoq. Una Nikas Clausen. Nikas Clausen. Alutornaqutigigamiuk allaanerussutigalugulu Arctic Sportini ataatsimoortumik massakkut unammersuarnermi unammeqatigiikkamik tamarmik unammissutsinut ilaaffigerusutaminnut ilaasinnaallutik. Nalinginnaasumik Arctic Winter Games eqqarsaatigigaanni DNI-miissapput, Arctic Sport, Arctic Sportimiillutik. Aamma inuit peqataasut killilerneqarnerat periarfisseeqataagami ila ukua nunat peqataasut tassa periarfissarivaat maani Ilulissani unammisaqattaartoqarnerani amerlanerpaamik 16-inik peqataatitsissallutik. Taakkulu 16-it inuusuttuarartaqartussaallutik. Taamaasillutik ila ukua amerlarujussuannginnerat iluaqutigiinnarlugu taamaalillutik unammeriaatsit assigiinngitsut marluk peqataaffigissallugit nalunaarsinnaatitaapput. Ukua Arctic Winter Gamesimi nalinginnaasumik aamma nunat Arctic Winter Gamesimi peqataasartut ukiuni kingullerni peqataasartut maanna peqataannginnamik. Arnat inersimasut aajukua ukua nassuiaanneqalerput. Ukua nunat Arctic Winter Gamesimi peqataasartut Yukon, Northwest Territories, kiisalu Alberta North. Taakkua tassa peqataasimasuuppata unammeqataasut amerlanerujussuusimassagaluaramik Minik Møller Platou qorsorpaluttortalimmik kiateqarluni aajuna siullermeerluni Pakassumminnermi unammilerpoq. Matthew Evans nunarput unammilerlugu. Suu, Matthew pikkoriffigivaa taanna, uajumi ajugaasarnikuuvoq Pakassummimut. Taamaammat una pissanganarsinnaavoq nammineq. Kisianni aamma Minik nukittoqaaq. Aamma nukittugami. Ait. Taanna. Qungujuinnarpoq Matthew Evans. Suu. Tassa massakkut unamminerni siullerniit pingaaruteqarami ajorsarneqarsaarluni ingerlanissaq unammeqataasut amerlanerat pissutigalugu aqqut assoroornarseriataarsinnaagami. Aana Minik piareerluarpoq aasiit. Minik ajugaatinneqarpoq Nissup assoroornermi kiviallannera ussersorluni. Aajuna aamma Nicole Matthew Johnstonip attuukkamiuk. Aap. Tassa lockitut taanna taasagaat, uninngatinnissamut illersorsinnaassutigisaramik niortik ilaatigut kisianni ersarittarpoq. Angutit Pakassumminneranni. Aajuna Alexander Cowie, taavalu Christopher Angatukaluk. Arnat aallartinnissaannut aamma sivisuinnaarpoq. Nassuiaassineq maannakkut ingerlavoq uku isigisatta ungataata-tungaanni. Una dommeriusoq Nicole Johnston nammineq unammisartuugallarami ukiorpassuarni Pakassummi pissartaasarnikuuvoq, taamaattumik uani unammeriaatsimi malittarisassat qanorlu tigumminissat eqqarsaatigalugit ilismaarinnilluartorujussuulluni. Christopher Angatuukaluk uani ajugaavoq. Colton Paul maannakkut nunarput-minngaanneersoq unammisussanngorpoq. Coltonip unammissavaa Emmanuel Tassi, Nunavik. Ullumi kuulti avinnikuuaat Alaskan High Kickimi alutornartorujussuarmik Colton Paul aammalu Parker Kinnick nunarput-minngaanneersut unammigamik qanoq pikkorissitigilluinnartoqarsinnaasoq takutilluavissorpaat. Teknikkitaatigut seeqqup inissisimarnga allanngormat uani nusukkaluaraat, taamaattoq uani Colton Paul ajugaasuutinneqarpoq. Ikusia attuutiallakkamiuk tassa taanna lock. Aap. Isigeqqeqqinnaarpasittaramiuk Nicolep taanna. Ukua naliliisuusut Nunavimmiut, nunarput-miit nunatsinniit Nunavummeersullu misilittagaqarluarput Issittormiut unammisarneranni nakutilliisuusartutut. Kisianni unamminerpassuit Timip inissisimarngata allanngornera pissutigalugu uani Nunavimminngaanneersoq Emmanuel Tassi ajugaatinneqarpoq. Taamaattumik makitsinikkut pingajussaaneertussanngussallutik. Nissup inissisimarnga allannguallammat aamma amugaluaraa. Tassa maluginiaqqeqqinnaavikkamiuk una attuummat. Aap, aap. Imatut allannguutaavallaartanngikkaluarpoq, ilaatigut inatsiseqartarami nutaat. Aap. Aajuna. Nunavumminngaanneersoq Joseph, Lloyd Willie kiisalu Joseph Nagawok Nunavimmiu. Lloyd Willie aappaluttumik kiateqarpoq, Nunavummiu. Arnat aallartinnissaminnut maannakkut aamma piareerluinnalerput. Lloyd Willie. Uani ajugaaffigivaa. Aamma paareqqissaarpaa timimi inissisimarnga. Suu. Timimi inissisimarnga allanngoriartortinnaveersaarlugu niveriartorpoq. Arnat unamminerat aallartippoq, kisianni kalaallit suli unamminngimmata uku angutit unammisut isiginnaaqqaalaaginnarallartigit. Lloyd Willie. Aamma uani ajugaavoq. Una ataasialerpasinngilaa Pakassumminnermi unammeriaaseq inissisimanini paarilluartorujussuuaa Imatut niveriartornermini. Suu. Nikas Clausen aajuna piareerpoq. Unammilerpaa Colin McFarlane NunarKuminngaanneersoq. Ilulissarmiuummat nunaqqataasa qimmassarpaat. Ikassi assut iluamik inissisimavoq. Teknikkiinnerussuuvoq. Aamma uanga. Ajugaanissaq qaninnerussappat pisariaqartorujuuvoq aamma qanoq timeq inissisimanersoq. Nulut qummut timeq vinkili qanoq inissinnerlugu nusoriarnissamut qanoq piareqqatiginerluni. Uani, una Colin McFarlane nalorsaatigivaa imminut artorsartorussanngorluni inissisimatippoq. Makitsinikkut. Pingajussaanneertussanngorput Colin McFarlanep saamia uani nukittunerorpasikkami. Suu. Tassa kukkorpasittoqarpasikkami, kaaliusussaarpasikkaluarami uani unamminermi. Aap. Nikas Clausenip unammisassaraluaa ilaa. Suu, taava Colin McFarlane, Christopher unammisussaagaluarpasippaa. Aap. Kisianni dommeri malugerpasillunilu aaqqiinialerpasipput. Arnat. Aajunalu Inuuteq Josefsen unammisussanngorpoq, Inuutip unammilerpaa Kevin Sigaq Kimaliaktuk. Aajuna Aaka Tobiassen siullermeerluni unammivoq NunarKuminngaanneersumut uani. Aajuna qularnaalluartumik ajugaalluni unamminermini siullermi. Aallartilluarpoq taavalu Dorthe Kvistikkut. Kiisalu Alice Johnston NunarKut. Dorthe ajunngivissumik nallariartorpoq uani. Aamma pissittaartarissat Alice Johnstonip pikkoriffiginerugamiuk. Dorthe aamma aallartilluarpoq. Arriilissillugu takulaassavarput angutit unammineranni. Inuuteq Josefsenikkut naligeeqalutik unammigamik. Kevin Sigaq Kimaliartuk. Inuuteq Josefsen ajugaavoq. Aajukua Nunavumminngaanneersoq arnat pissittaarneranni aamma ajunngivissumik angusaqartoq Danica Taylor unammilerpaa Judith Naluiuk Nunavimmiu. Naluiuk. Naluiuk, Nalua. Ilaa. Naluiuk ajugaasoq. Suu. Ilai tassa unammissutsinnut alagiarsimasunut pikkoriffeqareertarput. Arctic Winter Gamesimi kuultinnariarfigivissorlugu unammissutigiartukkaminnik. Taava una Naluiuk Nunavimmiu uani Pakassumminnermi Ikkoriffeqarpasippoq. Iluamik tigoqqaartussaagamik. Aarit, tamatumuuna naligiinnerupput uani tigummisimannga allannguallammat Danica Taylor ajugaatinneqarpoq. Makitsinikkut tali sorleq pakassummissutigineqassanersoq maannakkut inissinniarneqarpoq. Aatsaaginnaq talerpini Danica Taylorip soorlu saamini iluatsitsissutiginerugaa. Aatsaarluinnaq Eva Kruse. Unamminermi siullermi ajugaavoq, taava aajuku pingajussaanni unammipput Danica Taylor uani ajugaasuulluni. Suu. Tassa taama allannguuteqartoqartigisinnaavoq siullermeeramik nikinganerat ersarippasissinnarluni. Suu. Tallip aappaani pigamik allanngortoqarpoq, aajuna sikorniullugu Danica assoroorsuataarpoq. Ivartikkut. Eva Kruse. Ahuja Snowball. Nunavik unammivaat. Unammersuarput aajuku. Ahuja aamma nukittorpasikkami. Suu. Aat. Inissisimaneq pissutigalugu Eva Kruse ajugaatinneqarpoq. Uani inissisimanerma pissutaalluni Ahuja Snowball ajorsartinneqarluni. Qanorpiaq pisoqarsimanersoq eqqartorneqaqqaalaarallarpoq. Suli ataasiaqqittariaqarpasipput. Suu. Aamma ilaatigut dommeri takujuminaatsinneqarsinnaagami kiap sapaginneraa. Suu. Taamaattumik ilaatigut naligiitsitsisoqarsinnaasarpoq taavalu taanna pakassumminneq tali aappassaaneeqqittariaqarlugu. Eva Kruse, ajugaavoq. Timaata inissisimanerma. Equnera ajorigamiuk. Suu. Aajuna Niels Benjaminsenip ussersorneratigut timip inissisimanerma eqqartorpasippaat. Una unammineq ajugaasussarsiниapiloorneqarpoq. Suu, unammersuarput. Naligiiffiusorujussuuvoq. Suu. Taavalu tassa makitsinikkut aajuku unammeqqittussanngortinneqarput. Aajuna arriillisinnerani. Aamma taanna ilimagereeratsigu inersimasuni unammissasut. Aap. Arnanilu. Assoruuvissorniarput. Suu. Nuanneq. Suu. Eva Kruse, aammalu Ahuja Snowball. Eva Kruse Qaarsut, Ahuja Nunavimminngaanneersoq. Eva Kruse, ajugaavoq. Assa, naligiik. Suu, naligeeqqutit. Nakkatissaa tikillugu. Aajuna. Niveriartorpoq taava tigumminera paffimmik pigami. Taava Ahujap paffia siajallakkami. Suu. Mikas Claessenikkut Unammisussaanikuugaluit massakkut aatsaat unammilerput. Tassa Kai Wall, Nunakkuminngaanneersoq, unammisussanngorpaat. Tassa angutit pissanganarnialerput. Pissanganarpoq. Vikas qularnaalluartumik ajugaavoq. Aamma teknikkitaa ilisimalluarami taanna pingaaruteqarami. Suu. Kaili qiterlermik tupaallatsitsinikuugami imaassinnaagami aamma uani nukittuusoq kisianni Nikassip ajornartorsiutiginngilaa. Suu. Illipput. Arnat unammineranni kikkut kikkunnut unammiumaarnissaat maannakkut inissisikkiartorneqarpoq aajukua. Peter Qujauk Kitsoq angutini unammigaluttualeqaaq. Unammissalluniu. Minik Møller Platou. Møller Platou. Kuaarnit unammisut kiilumikkut aamma assigiinnginnamik aajukuli angutikullassuit marluk. Suu. Pakassummikkaluttualeqaat Peter Qujauk Kitsoq assigisatsinnut saamerliulluni. Minik Møller Platou talerpilliusoq. Tamarmik nukittoqaat. Tassa ukioq Minik Møller Platou timimigut nujaartuiallannikuugami. Taamaattumik mianersorfissaqalaarnikuuvoq unammisaqattaarnissaminut kisianni qujanartumik uunga unammersuarnermut timimigut piareersimarpasippoq. Suu, massakkumut malunnartoqanngilaq. Tallimii tallimat allanngortoqarsinnaasarpoq. Suu. Aajuna talerpimmiilernerat tatuup qanoq naammassiumaarnersoq takoriartigu. Naligiinneraluaannaq. Suu. Minik inissikkiartorpoq. Peterli suli periarfissaqaqqikkumaarpoq aamma kisianni aqqutaa takisussanngorpoq. Arnat unamminerat, suli ingerlavoq unamminerat aallarniutaasut nalaanniipput suli, ukua inissinniunnissanut unamminerat suli killinngillat. Taava una kukkunikkut unammitinneqaraluartoq maannakkut unammisussanngorpoq tassaasoq Colin McFarlane Nunakkuminngaanneersoq, unammisussanngorpaa Christopher Angatuukaluk Nunavumminngaanneersoq. Qujanartumik unammisinneqaraluarnertik Nikas Clausenip akornutigerpasinnginnamiuk suli nukissaqarpasilluni ajugaavoq. Angatuukaluk assut pakassummillaqqippassippoq. Suu. Colin McFarlane timimigut nukittorpasikkaluaqisoq. Aamma Angatuukaluup aajuna tallimiut tigulluartorujussuuaa. Tigumminerup uani kisianni parnaaqqaannavippoq, kisianni Colin McFarlanep nilerluarneratigut katanngikkaluartoq timaatummat. Taanna ajugaassutaatinneqarpoq. Tassa nusunngikkaluarlugu timi natermut tuppat nivernermi, nallakaariartornermi. Tassani ajugaassutaasinnaavoq pakassumminneq sapaginneqanngikkaluartoq. Colin malunnarpoq saamimmik nukittunerorpasittoq. Aamma Nikasimi taamaaseqqaaraluarami. Suu, tassa taamaasigaluarpoq, suu. Saamimmiilerput. Makitsinikkut Colin McFarlane toqqaasussanngortinneqarsimannguatsiarami. Angatuukaluup uani taamatut pakassummikkamiuk sapaginngikkaluarpaa uanili Timini inissinnerani Colin McFarlane ajugaavoq nunapkuminngaanneersoq. Aajuna. Aamma ilaatigut unammissutiginnikulasimanngitsut unammisaqattaarnerat ingerlaneranni teknikkitaanik sungiussiartortarput. Ingittoq kalaallit kiataanni kiatilik nunatsinneersuunngilaq Arctic Winter Gameseqarneraniuna paarlaassinikkut kalaallit kiataannik pissarsinikuusoq. Judith Naluiuk kiisalu Tina Mepset Nunavimmiut. Naligiiffioqisumik nunakkuminngaanneersumut Naluiuk ajorsaqqalaarnikuuvoq. Aallartilluaraluarsinnarluni. Eqitartoqalerpat una qaqortumik kiatilik Tina Mepset qanoq ingerlajumaarnersoq pissanganarsinnaalluarpoq. Kingullermik Arctic Winter Gamesertoqarnerani inissinnerit qulliunerusut tikillugit ingerlalluarnikuuvoq. Kisianni tassani Northwest Territoriumeersoq arnat stick pullernerani pissartanngorpoq siorna. Timip inissisimaneratigut Tina Mepset ajugaasinneqarpoq, taamaattumik makitsinikkut pingajussaaneertussanngorput, aappassaa Naluiuk pingajussaaneertussanngorpoq siullermeerami nunakkuminngaanneersoq. Siullermeernermi ajugaaffigigaluarsinnarlugu pingajussaaneernermi aappassaaneernermilu ajorsarfiginikuullugu. Kisianni aamma unamminerpassuupput nakkutilliisuusut, nakkutilliisuuffigisariaqagaat, kisianni qujanartumik amerlassutsimikkut paarlakaajaatilaarnissaminnut periarfissaqarlutik. Tina ajugaavoq. Suu. Ammut aallarpasikkaluartoq Judith Naluiuk Tina. Nalunngilaa. Nalunngilaa. Taava taakku pereermata. Aajuku angutit unammineranni Carl Wow. Imaattumut Nikas Clausenimut ajorsareernikuulluni ajorsartut ajorsaqqaartut aqqutaatigut taanna ingerlalerinnguatsiarpoq Carl Wow. Suu. Taamaattumik suli angutit unammisaqattaarnissaat ingerlannersoqqaarallassapput, ilaatigut issiammersulaartartussaapput angutit. Pingaartumik siullermeernerminni marlunni ajugaasuusut taakkua ukua ajorsaqqaarlutik ingerlaqqinniuttut utaqqillugit taakkununnga unamminerit. Timip sangujartornera pissutigalugu Carl Wow uani aamma ajugaatinneqarpoq taamaasillunilu suli ingerlaqqissinnaalluni. Aajuna timaa ueriartorpoq saneqqaminut. Aamma pakassumminnerit amerliartortillugit naligiiffiusarsimassappata tallit amii ippinnarsiartorsinnaapput una unammissutigikulasimanngikkunikku. Suu. Una tallip saatungaa taanna saannerusumik aneqannguatsiarami taanna aamma tamaviaaqataasarpoq ilaatigut immaqa Ameeqqajaalernermilluunniit kinguneqarsinnaasarluni unamminerit amerlasimappata. Tassa malunnartarpoq Tali assut ilai aappilleqqasarput. Ilai malunnarsereersimassapput. Arnat unammineranni aajuna piareertoqangajalerpoq, aajuku angutit unammisut aatsaaginnaq ingerlasut takuagut. Aamma appassaaniissapput. Tassa naligiinngissorput. Jaa. Nallavinngimmat. Ai. Ipeqarpagut aatsaat ajugaasussarsisinnaalluni. Nallariartuleraluarluni unitsikkamiuk aajuna. Taavalu tigumminera sapangikkiartulerlugu. Qasujartulerami. Suu. Aaka Tobiassennikkut Dorthe Kvistilu arnat unammineranni maannakkut unammisussanngorput siullermik unamminerminni. Tamarmik ajugaanikuupput. Suu, suli ajorsarneqanngillat. Tassa makitsineq-kut unamminerissat qanoq tulleriinneqarnissanersut inissinneqartarami. Aaka Tobiassen Carlsen ajugaavoq. Taamaasilluni ilaatigut nunaqqatigiit siusiartukkut imminnut unammisussanngorsinnaasarput. 2023-mi Arctic Winter Gamesertoqarnerani Arctic Sports Aaka Tobiassen Carlsenip unammeqataaffigigamiuk, taamani pissanganartorujussuarmik pakassummittaqattaarnera taama aqqusaarnikuuai. Nukittoqigami. Suu. Aamma imminut nalunnginnami nalunngereerpasippaat. Aap. Illersuisui qiimmassaarpaluttarput. Angutit unamminerat aajuna ingerlavoq. Aatsaannaq naammasseqqammipput. Lionel Willy ajugaalluni ila. Aap, Alexander KV nunakkuminngaanneersoq ajugaaffigalugu. Lionel ajugaavoq. Miniup ajugaaffigisaa unaanngineq Sido Matthew Evans. Nunakkut meersoq, taava aappaa Ivartip unammingaatsiareerlutik aamma ajugaaffigisaa. Aap. Naligiiffiugaluaqisoq qujanartumik. Suu. Ivartimut pitsaasumik naammassigami. Aqqutaa Ahuja. Ahuja. Aamma Snowball, nukittugami. Suu. Aamma aajuku naligeeqaat timip. Aana, attuumma ikusia. Aap. Tassa taanna nuusiliuvoq. Aana. Seeqquanut attuukkami. Akimmisaartitsinnaanermut taanna sillimassutigisaramikku. Aap. Aamma seeqquanut toqqippoq. Suu. Taamaattumik Ahuja nunavimmiu ajugaatinneqarpoq, Matthew nunakkuminngaanneersoq. Suu. Ajorsartinneqartoq. Kisianni taava pingajussaanneertussanngortinneqarput. Qanorpiaq naliisoqarsimanerami. Aajuna Kangatuukaluup Ahuja oqaluuppaa seeqqumut tutsinnaveersaarnissaa mianersuuttariaqaraa. Matthew qulaatinngorpaa, ajugaavoq. Arnat unamminerat aamma pissanganarsiartorpoq. Kirstine Sigurdsen aallartilluarpoq aatsaannguaq unammeqqammeroq kisianni naligiinngiffiusumik qularnaalluartumik aatsaannguaq kiisa ajugaavoq. Ahuja uani ajugaatinneqarpoq Nunavimmiu. Matthew inuusuppiarunnaarami talia parnaaqqavallaarunnaarsimagami. Suu, qasukkariartulersimavoq. Vaajumi tassa eqqillit taavalu inuit unammersuartarnerat Alaskami pisartoq. Matthew ajugaasuuffigisarnikuugamiuk. Peter Qujaukitsukkut angutini unammilivipput. Lydia Edwards ajugaavoq, aajuna Peter Qujaukitsoq tassa Minik Møller Plateaumut ajorsarnikuugami, taavalu aamma Carl Wall Nikas Clausenimut ajorsarnikuulluni, ajorsaqqaarnikut aqqutaatigoorput. Peter uani ersaralluartumik ajugaavoq, aamma nallariartornermini timimi inissisimannga paarilluarpaa. Aamma uani Peter Qujaukitsoq. Piuri ajugaavoq. Arnat unammineranni Dorthe Kvist. Taavalu Nuunuta. Unammilerput nunatsinneersuinnaallutik. Naligiiffiusorujussuaq ataatsikkut piffimmikkut sapaannguatsiaramikku, taamaattumik una naligiiffiusoq Kim Rosing ussersorpoq. Aatsaalluartussanngorput. Unammingaatsiarput. Suu. Namminneq ativinnik ulermassuk Kimmip atitippaa. Tassa assoroorput. Assut. Naligeeqaat takujuminaalluni kiap sipaginneraa Nuunuuta. Uani ajugaatinneqarpoq. Suu. Kisianni kiinaasiut ersippoq. Tamarmik assoroorput aajuku assut. Suu. Angutit unamminerani suli kalaallit unamminngikkallalaassappput. Unammingaatsiarput. Suu. Toortikkut. Toortip. Nuunuutalu. Aaka Tobiassen Carlsen ajorsarfiginikuugami taamaattumik qerlersinnerusumut inissinniassagunik ajugaanissaanut pisariaqartippaa. Suu. Tassa sukapput aajuku tassa. Pikapput. Nuunuuta. Nuunuuta. Thielesen Nielsen ajugaavoq, naligeeqaalli. Soo. Assoroorput assut. Arnat unammineranni kalaallit unamminngikkallaarneranni angutit unamminerat una isigeqqaalaarallarparput. Taava tassa unamminerit ukua aatsaannguaq ingerlasut naammassimmata kikkut kikkunnut unamminissaat inissippoq. Minik Møller Platou aamma Nikas Clausen imminnut unammilerput. Aajuku. Tamarmik ajorsarnikuunngillat. Arlaat. Soo. Ajorsaraluaruni ukunani ajorsartuusoq soorunami ajugaasoqartussaammat suli ingerlaqqeriarnissaminut periarfissaqartussaavoq uku ajorsartoriumaagaat. Minik Møller Platou. Uani siullermeernermi ajugaavoq. Minik aamma unammisaqattaartarnerni misilittagaqarluarami kia sapagippaa. Minik Møller Platou. Ajugaavoq. Ajugaatinneqarpoq kisianni talerpimmeernerat una naligiiffioqaaq. Soo. Ilungersunaraluarput, ja. Aap, aajuna Nikasip Paffimmiut katappaa naggataatigut taava Inuuteq Josefsen. Kiisalu Colin. Colin McFarlane nunarkuminngaanneersoq. Taava aappassaanniissapput. Ait, aappassaaneernermi Inuuteq. Suu. Josefsen ajugaavoq. Aamma Elias Jeremiassen Kvistip qaluteqqissaammami peqatigiiffimmi sungiusaasoqataaffigisamini ilisimalluaramiuk tallimigut inissisimalluarnissaanik qaluuppaluppaat kisianni tallitangiunnerat pissutigalugu tallit aamma ippinnarsiartortussaapput. Una Colin saamimmik nakuunerpasittutut isikkoqarami unamminerit siulliit. Kisianni uani Inuutimut artorsarpoq ajorsarlunilu unammineq siulleq. Massakkut pissanganarpoq. Uani inissilluarpaamini, Inuutip aap atilluaramiuk, Suu. Aallartinnginnerminni. Suu. Parnaarluareerlugu taamaattumik uani nukittugaluaqisumut Inuuteq Josefsen ajugaavoq. Suu. Aajuna qivi Inuutip taartumik kiateqartup tallini parnaarluaqqavaa. Taavalu timini tutsillugu. Taava aajukua Colson Paul. Taavalu Torsten. Torsten. Ja. Aap. Torsten Nunavummiu, taavalu nunarkuminngaanneersoq Colson Paul. Tallit peqittarfiatigut tigusussaagamik. 2000 23-mi AWG-mi inuusuttuni Torsteni toonngorpoq, Nikas Clausen etsinngortoq. Aarit, uani Colson Paul ajugaavoq. Uani Torsten ajugaatinneqarpoq. Torsten Qajaaq itinuaa. Aajuna Paffimmikkut tigumminnersulaaraluarput. Ajunngannguaq aamma kalaallit arnat unammisussanngussaajunnaarsipput. Uku unamminerit naammassisut najoqqutaralugit kikkut kikkunnut unammiumaarnissaat inissinniarneqaqqaalaartussaavoq. Aaka maannamut ingerlalluarpoq arnat pakassumminneranni. Kisianni suli nalunarallarpoq kikkut kikkunnut inissinniunnermi qanilliartornermi unammisuulerumaarnissaat. Aaka Kirstinalu suli kalaallini ajorsarneqanngillat. Edvard Kruse, aajuna unammilerpoq. Ahuujamut naligiiffioqisumik Edvard Kruse unamminikuuvoq. Taamaattumillu ajorsaqqaartoq aqqutaat avaqqussinnaanikuullugu. Right. Unammileqaat. Edvard Kruse. Ahuuja ajorsarfigisimasuuguniuk aqqutaa naligiiffioqigami aamma. Unammeqqittaqattaartariaqarnikuupput Edvard Krusekut Ahuuja Snowboardilu nunalinniu. Ahuujap nunaqqataa aajuna unammivaa. Talerpimminik amoreerlugu tamatumuuna saamik pakassummissutigisussanngorpaat. Juliusi unammivaa, Julius. Aap. Saunders. Affarmi kalaaliuvoq taanna. Nunavimmi najugaq. Ivarti. Ai. Taava tassa pingajussaanniartariaqalerput. Talerpimmik Ivarti ajugaanikuuvoq. Suu. Taava massakkut aamma talerpimmik ajugaaneq ersarilluni. Takussavarput maannakkut talerpimmeertussanngorneranni qanoq naammasseqarumaarnersoq. Arnat unamminerat aamma. Inuit. Ja. Illersuisuassat nippaqqapput. Edvard Kruse, suli ajugaasut aqqutaatigoorujorpoq. Arnat pissanganartorujussuarmik aamma unammerpalupput. Taava Nikas Aigua, Nuunuuta, taavalu Tina Mipset. Tina Mipset uani ajugaavoq kisianni naligiiffioqaaq. Angutini maannakkut aamma Nikas Clausen, Ahuuja Naagga, imaattoq Lionel. Lionel Willy. Lionel Willy unammilerpaa. Nikas ajunngivissumik uani nallarpoq. Nuanniit Pakassumiuttut. Suu, assut. Malinnaaniarnarpoq. Suu. Nikas Clausen, ajugaavoq. Arnat unammineranni aamma maannakkut kalaallimut unammisoqalinnguatsiarpoq. Aap, aajuna Kristina Sigurdsen. Perlaavaqarluni. Nutsaminik aaqqiisimasoq. Aa, Kiisi. Yes, iluatsippaa. Iluatsippaa. Ukittugunaraluaqaaq unammisaa. Suu. Atilluaqqaartussaavaat Pakassumminnerminni soorluuna Kristinap tallini ajunngitsumik inissikkaangani. Nalinginnaasumik kisiannili una nunavimmiu saamimmik ajugaavoq. Nikiallattoqarneratigut. Qanoq pisoqarsimanersoq. Tassa nakkutilliisuusut arlaliusariaqartarput. Kirstine Sigurdsen talerpimminik ajugaanikuuvoq. Aamma taanna talerpimmik ajugaanera ersarippoq. Suu. Una saamigikkami Nunavumminngaanneersoq Samantha Rupert. Tuttuusilerpaat sukataarnermut. Kirstine Sigurdsen ajugaavoq. Suu. Naligiiffioqaarli. Alfred træneriugami iluaagisaqaraluarpoq aamma paasisinnaavara. Dommerit immaqa pissangaqataallutik nakkutigisassaminnik ilaatigut aqajutsisaqarpasillattaalaarpoq. Aap. Tassa timip inissisimanngitsoq, suu, inissisimanngitsoq attorneqarnersut. Suu. Imaluunniit quttoqqat. Taakku tamakku assigiinngitsut apeqqutaaqataasaramik. Suu. Arnat Aaka Tobiassen aamma Kirstine Sigurdsen ajunngitsumik ingerlapput. Suli ajorsartinneqaratik. Kirstine Sigurdsen inissinniunnerni qullasinnerusunut ingerlaarnissamut suli periarfissagissaarpoq. Kisianni suli tamakku tikivissunngilaat, ersarinnerulerumaarpoq kingusinnerulaartukkut. Kisianni Kirstine ingerlaffiajunngilaq. Aaku illariilippoq. Susoqarpalunnerpoq, illartorujussuupput. Arlaannik ilersimanngikkuni. Tassa taannaannaguammi. Soorlu oqarpallattorpugut. Nerisagissaarnermut. Suu. Assut ilungersorsimavoq taanna ajunngilaq. Suu. Juliusi. Aap. Ajugaavoq Saunders. Julius Saunders nunavimmiu. Christopher Angatukaluk nunavimmioqatini ajugaaffigalugu. Nikas. Ahuja. Ahujalu. Ahujakkut Ivartilu naligiiffiusorujussuarmik unamminikuupput. Suu. Ahuja nukittuvoq aamma Nikassi. Una unammineq assororfiunissaa ilimanarpoq. Nickasi assut tigusillartut. Aap, Nikas uani ajugaavoq. Pisoq sukkaagaluartoq taamaattoq. Suu. Akkutigilluarpaat kiap Paffimmiut sapangeqqaarneraa. Suu. Inuusuttoriarnermi kingulliuippoq. Ilalilaarpasikkaluarluni. Aap. Amuaa. Kisianni Ahuja saamigissorujussuuvoq. Qaqa, qaqa. Yes. Nikas Clausen. Ajugaavoq. Ajugaavoq. Ahuja qasujartulaalersimanersoq. Suu. Taamaariaannaavoq. Malinnaanaq aamma makku isiginnaartunut allaat qitittalerpoq. Suu. Tassa. Arnat unamminerat aamma pissanganartumik pivoq. Suu. Peter Qujaukitsoq aajuna unammilerpoq. Aap, Peter Qujaukitsoq, Perry Juliusi Sanders, Nunavik. Halvanden time ingerlariikkatap sukkaq. Suu. Nuannerpoq uku isigalugit. Suu. Aamma stick pull taamaanniarunoq. Suu. Peter Qujaukitsoq ajugaavoq timip inissisimannga apeqqutaalluni. Suu. Qaqa, qaqa. Arit Peter Qujaukitsoq ajugaavoq. Julius Sanders, Nunavimminngaanneersoq ajugaaffigalugu. Kisianni suli taava Minik Møller Platou aamma. Sassariartornerminniuna ukua Peterkut unammineranni arriillisinnaat takoqqaalaarparput. Unammiffimmuuni ingikkiartornerminni Inuuteq Josefsen nukittuutut pisuttaaseqarluni. Maattormi inuit aamma nuannarigaat. Kisianni nalugunanngilaat uani kina nukittunerunersoq. Suu. Minik suli ajorsanngiivippoq aallartikkamili. Allamiut arnani massakkut unammineranni uku kalaallit unammisut malinnaaffigiinnarallarpagut. Minik Møller Platou assut ingerlalluarpoq. Aamma kiinaatigut malunnartarpoq eqqarsartaatsimigut piareersimalluarluni. Suu. Unamminerit tamaasa pimooruteqqissaarlugit Minik Møller Platou ingerlaarujoorpoq. Evald Kruse unammisussanngorpoq, unammissallugu Colton Paul Nunakkuminngaanneersoq. Evald aamma ajunngitsumik ingerlavoq, kisianni Colton aamma nukittuvoq. Evald. Yes. Ajugaavoq. Una paffiup peqissimalaarnera taanna aamma sungiussassaagami. Ukua ilaatigut uisooriarnermiinnangajalluunniit assigiinngissut takuneqarsinnaasussaagami. Qaivarti, aap. Yes. Saamimminik tamatumuuna oqiinerullugu. Aamma. Evald Kruse. Ingerlaarfia aamma ajunngilaq. Amerlasuut taamatut naammassipput. Passimi. Inuuteq. Siaamillut Inuutera. Taamatut. Inuuteq Josefsen aamma Peter Qujaukitsoq. Suu. Inuuteq ajorsaqqissuuvoq tassa, Inissinniunnerni qaffasinnerusuni periarfissaaruttussaassannguatsiarpoq. Peter Qujaukitsoq ajugaavoq kisianni Inuuteq ajunngitsumik nallakariartuleraluarpoq. Suu. Nalingeeqaat Peter Qujaukitsoq uani ajugaasuutinneqarpoq soorluuna tallittagiunneranni Inuuteq qasilisoortoq. Massakkut. Unammillerluartorujussuugaluarpaa. Suu. Peter Qujaukitsoq nukittoqisoq. Tamarmik talii siaariartuleraluarput. Nikas Clausen aamma Colton Paul maannakkut unammisussanngorput. Colton Eva Kruusimut ajorsaqqammivoq. Aap, Nikas. Nikas, wow. Nalingeeqaalli. Suu. Nikas. Aap, timip inissinnera pissutigalugu uani Colton Paul ajugaatinneqarpoq. Aajuna arriillisinnera. Iperarami. Aap, aap, singernerata tigumminera iperaramiuk uani. Suu. Singerneq paareqqissaaginnarneqartussaavoq. Kisianni nukittussutsimigut artorpasinngikkaluarpaa una. Suu. Paarinera sapangittuulaaginnaramiuk. Saamimmik oqigineruaa, talerpimmik assornerup ulluna ivaa. Sia aamma tiguna peqqutaasarami. Massakkut tigulluarpasippaa assut. Aap. Suu. Uani assassumik ajugaavoq. Angutit pissanganarsiartuaat. Suu. Massakkut Nikassik unammisussanngorput tulliani Peterlu kisianni taanna pinnginnerani aanaamik tassa pausilaariarluni Nikassi. Peter Qujaukitsoq Perrylu unammisussanngorput. Arnat unammineranni aamma maannakkut ingerlasoqarpoq. Aammalu tornarpoq Frankrigimi TV-eqarfiit ilaat maannakkut Avannaata Arctic Gamesimi unammisoqarnerani malinnaajartormat. Suu. Timersoqarmigooq timersuutit pisoqaanersaannik aallakaatitassiortartut ukua aajuna Aaka Tobiassen kiisalu Kirstine Sigurdsen unammilerput. Aaka aappaluusersumik kiateqarpoq. Una semifinaliuvoq. Aap. Uani ajugaasoq finalimut anngutissooq. Kisianni ajorsarnikuunnginnamik Kirstine suli finalimut anguteriarnissamik periarfissaqarpoq. Semifinaleqqissinnaavoq ukua ajorsartuat. Suu. Tamarmik tamatut periarfissaqarput. Ajunngitsumik angusaqarnialerpoq kalaallit arnat. Ajorsanngivilluni tassa semifinali angugaanni medalje qulakkiissooq bronze, sølv, guldiluunniit minnerpaamik. Tassa. Sukataarput. Suu, tiguneqarnerinnaaniluunniit aajuku assoroornerat ersarissereerpoq. Tassa aamma Kirstine nukittoq. Suu. Aakalu tamarmik. Aaka ajugaavoq talerpiga. timip narlorinnissaa iluarseqqaalaartussaassavaat aap. Taamaammallu Pakassummikkut tigoqqittariaqarlutik. Namminneq tigunngimmassuk nakutilliisuusup Pakassummiitsillugit inissitsippai. Taakku timerfeeqqorpasinnerulaaraa soorlu kisianni paasinarsissaaq. Naaka Tobiassen Carlsen ajugaavoq. Taamaasilluni semifinalimut ingerlaqqilluni. Finalimut pivoq. Finalimut pivoq Aaka Tobiassen Carlsen. Taavalu Kirstine Sigurdsen suli semifinale aqqutigisinnarlugu finalimut angunnissamut periarfissaqarluni. Suu. Kirstine Sigurdsenip Brittany Woods Olsen unammissavaa. Soorlu unammillerluarsinnaajumaaraa. Suu. Tassani ajorsaq trinngussaaq. Aap. Ivaasort finalimut angutissalluni. Aajuku inuutikkut ingerlaqqinniunnermi pipput tassami inissinnerit tallimaat tikillugu pinngitsoorani inuttaqartariaqarami. Namminneq imminnut Pakassummillutik atinngimmata dommeriusup Nicole Johnstonip aajukua Pakassummitsillugit tigutippai. Inuuteq. Soorlu ajugaatinneqartuani. Aap. Kisianni nalingeeqqaat nikingassat annikitsuararsuuvoq. Aap, aajuna. Kisianni naluara qanoq matchimi pinissinnerani issimagunarpoq. Aap. Qulaatigoorpalukkaluar-, pasikkaluarpoq Coltonip nallertinera. Kisianni attuuttoorsimaneri. Aap. Imaluunniit arlaat. Peter Qujaukitsoq aamma Nikas Clausen unammisussanngorput angutit unammineranni. Suli inissinniussinnaalissanut qaffasinnerusunut ingerlaqqinniullutik taakku pipput. Sulili nalunarluni semifinalimi kikkut unammiumaarnissaat. Edvard Kruse soorlu uku angutit aamma kalaallit angusarissaarnialeqisut Pakassumminnermi. Edvard Kruse ajorsanngivippoq suli. Suu. Minik Møller Platou aamma. Suu. Nikas Clausen. Ajugaavoq. Uani ajugaasoq medaljinnannissanik qulakkiissuaa minnerpaamik. Semifinalimut anguniupput. Suu, anguniupput. Kisianni taamaakkaluartoq soorluuna. Finalimi ingerlaqqissoq. Winner will be going to the final with Arnat semifinalilermat taakkununnga saattariaqassuugut. Aana Kirstine Sigurdsen Nunakkuminngaanneersumut semifinalilerpoq. Brittany Olsen. Talerpimmik ajugaavoq. Assoruulereerlutik aajukua tallimakkut tigupput. Brittany Woods finalimut annguppoq, Kirstine Sigurdsen bronzennappoq. Bronzennappoq, suu. Aaka Tobiassen Carlsen Nunakkuminngaanneersumut finalerumaarpoq. Nalingeeqqaalli uani unamminerminni aajukua tigummiunnarsarput. Angutini Nikassi ajugaavoq, ingerlaqqipput, taamaalilluni Nikassi semifinalimut annguppoq. Kalaallit. Medaljialu qulakkeerlugu. Aajukua Ajugaasuat finalissaaq. Suu, ajorsanngivinnikut. Soorluuna kalaallit angutit guld til sølv bronzilu. Tassa pingaluttualeraat. Suu. Fifth place tournament. Torrak. Suu. Ukua qungujulaaramilli ukua. Eva Kruse. Naligiipput. Eva Kruse. Allarpoq. Eva Kruse Ahuja snowboardimut ajugaaqqaarnerminiit aqqut ajunnginnerusoq atuarnikuullugu taanna assut unammineq Evertip aqqutaanut apeqqutaasorujorujussuuvoq. Aqqutaavoq qimaannerusimasinnaagaluarpoq. Suu. Unamminermi tassani naligiiffioqisumik ajorsartuusimagaluaruni. Arnat finalilerput. Brittany marloriarmat ajugaaffigineqartariaqassuaa aaka pissartanngussamuni. Tamatumuuna Minik Møller Platou. Ajugaavoq, arnat finalilerput. Angutilli ukua aap. Aajuna guldi unammissutigilerpaat. Suu. Qaa. Qaa, arnat angutillu Pakassummimmi guldi pisinnaagunikku qanoq nuanneq. Aap. Aap. Artorsaatigivallaarnagu. Suu. Aamma. Saamik. Kiserngeruppoq. Ukua sukaatereerlugu. Tamarmik. Kiinaasigut ersipput tamarmik assoruulereersut. Qummut saaginnarluni aaka assoruuppoq aappaasikkornarluni. Aaka Tobiassen Carlsen. Pakassumminnermi pissartanngorpoq. Inuttaa nuannaarpaseqaaq. Eva Krusekkut Minik Møller Platou unammigamik pingajussaanneernermi aatsaaginnaq Minik Møller Platou ajugaavoq. Samantha Robert Nunavik and Lykke Alberts Nunarput will play for the fifth place. Ivartikkut Nikassilu unammisussaassapput. Semifinalertussaassapput. Suu. Taakku pinnginneranni inissinniunnerit pineqarpasilerput. Tassa kalaallit angutit guldi, sølvi, bronzilu pivaat. Suu. Arnani Aaka Tobiassen Carlsen ajugaasuusoq. Taavalu Kirstine ila bronzinnappoq. Suu. Brittany Woods Orison Nunapkuminngaanneersoq. Arnani sølvinnattuusoq. Taava ukua finalit naammassippata unikaallattoqassaaq. Stikpoolimi unammisoqarnissaanut. Arfineq-marlunut stikpooli aallartissaaq. Assoroornikooqisut uku assorooqqingaalivipput. Suu, tassa Minik. Tassani pissartaanikuuvoq aamma nalunngilara stikpoolimi ajugaasarnini illersorusussagaa. Soorunalimi tamarmik unammisut. Suu. Ajugaaniarlutik tamarmik unammissapput. Edvard Kruse aamma eqitallaqqittorujussuuvoq. Next competitors are Edvard Kruse, Kalaallit Nunaat, and Nikas Clausen, Kalaallit Nunaat. The winner will be going to the final against Minik Møller Platou, Kalaallit Nunaat. Semifinale aallartikkaluttuarpoq. Nikas Clausen aamma Edvard Kruse. Between Edvard and Nikas, the loser will win the bronze. Bronzelu kalaallit angutini qulakkeerpaat. Atallatik atilluarpaat. Edvard Kruse siullermeernermi uani ajugaavoq. Edvard qiterlerminnermi kuultinneqarnikuuvoq. Tassa assoruuttarissani ujammit aappaat qulakkeerpaa minnerpaamik sølvi. Suu. Nikas Clausen bronzinnappoq. Taava Edvard Kruse aamma Minik Møller Platou finalerumaarput. Arnani inissinniuttut ilaa. Inissinniunnerit ingerlapput. Angutit unamminerat taanna malinnaaffigillualaaginnassavarput. Edvardi qasuersaalaarnissaminut periarfissaqartinneqareerpat finale aallartittussaavoq angutini. Isiginnaartut nippakkiartuaat aamma. Suu. Stick pullimi assoroqataasoqariaannaavoq. Isiginnaartuulluni una aamma stick pulli assoroqataanartorsuaq. Assut aamma noqqorunnertaa stick pullimi siumut utimullu uteqattaaleraangat sivitsorsinnaasarami unammineq taava pissanganarsigaluttuinnarluni inuit nippattarput assut. Noqartoortaalinngikkutta ajunngilaq. Taava tassa unammisaqattaarnerit unnugu nalunaaqutaq arfineq-marlunniit ingerlaqqippata stick pull unammissutigineqarumaarpoq, aqagu ulloq aallartillugu arsaaqqat unammissutigineqassapput nalunaaqutaq aqqanerminngaanniit. Taava ulloqeqqasiortoqareerpat nalunaaqutaq ataatsiminngaanniit one foot high kick unammissutigineqassaaq. Takoqqinnissamajorunaqaaq. Taakkua arfineq-pingasut tungaanut ingerlasinnaalluarput apeqqutaalluni qanoq sukkatigisumik ikiliartorumaarnersut. Taavalu ulloq naggaserlugu aqagu Eskimo stick pull unammissutigineqassalluni. Arnani open female arm pull. Femminngorpoq, fifth place, Samantha Robert, Nunavik. Fourth place, angutit finalerput. Nunavik. Imminnut peqillutik Edvard Kruse aamma Minik Møller Platou taaka unammiffissaminnut Silver winner, Brittany Woods Orison, nunarput. Naapeqqaarami unammingaatsialaarpoq. Suu. Pissanganarpoq una unammineq qanoq inerneqassanersoq. Massakkut angutit. Kisianni taamaakkaluartoq kalaallit medalje tamaasa pissarsiarivaat angutini. Final game. Edvard marluk ajugaasariaqarpoq Minimmut pissartanngussaguni. Minik Møller Platou ajorsartinneqarani ingerlanikuugami. Nalunngereeramikku kalaallit guldi, sølvi, bronzelu qulakkeeraat. Aakkua finalilersut Toqqungujulangaaramik. Suu. Kisianni naligiiffiusinnaalluaqaaq una finale. Aana Minik assoruulereerluni inissippoq. Tamarmik ajugaarusupput. Suu. Soorunalimi. Taava dommerip tassa pakassummik una atitsittariaqarpaa. Aa, Miniu ajuarti. Minik Møller Platou talerpinnernermi ajugaavoq. Saamik maannakkut. Naligeeqaat nikingassuk annikitsuararsuuvoq. Suu. Minik Møller Platou Eva Kreutzillu talerpinnerneranni. Tiguneq tassa apeqqutaasorujussuusarami. Minik Møller Platou pakassumminnermi pissartanngorpoq, sølvinnappoq Eva Kruse. Taavalu bronzinnalluni Nikas Clausen. Nikas Clausen. Suu. Tassa unammissutilik nukkersuutit tamarmik teknikki aamma apeqqutaasorujussuusarpoq, kisianni timersuutitut allatulli ataqatigiissillugit teknikki nakuussuseq tamaasa suleqatigiissillugit ingerlalluarsinnaagaanni angusaq qaffasinnerusarpoq. Taava tassa arnani Aika Tobiassen Carlsen pissartanngorpoq, Brittany Woods nunakkuminngaanneersoq sølvinnattoq, bronzinnappoq Kirstine Sigurdsen, kiisa aamma aallartikkamilu tamatigut unammigaangami ujaminneqattaarluni. Suu. Ingerlarujoorpoq ukunani assoruuttarissani. Taava tassa aamma unnugu eqitassapput, nalunaaqutaq arfineq-marlunut tanneq aqqaninngoriarpat maani Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput naammassissavarput maanngaanniit nipangerallalariarluta. Now we have a break. We start again 7 o'clock with stickball. Isiginnaartutut ulikkaartarpugut, arfineq-marlunut eqqissillugit pinnguaataat stickball unammissutigineqarumaarpoq. Vi har pause til klokken 7, og vi starter med elite stickball.